Pocket money ah 50 cu in pe ah, mi tin, 4,500 vel cu thawng le thawng. A in theih lo re. Khampat tlangval nupui la nei ve mai tu. So vut vut mai. Hei hi arsa tukin a fatu ten an ei tur a nih hi. Taxi rawn hawng mai ula. Taxi rawn hawng mai ula. Kan san dawn em? Zing rong a zo na ya. Tlai lam deuh. Zo kan chawi tham hmun bawr velah kan tlung dawn nia. A hran pa in a rual a in thawh lai vel lang a va ṭha ve aw. Video. In. An lo la thleng kim dawn, an lo la thleng kim dawn lo maw? Ai, aw, cu zong maw? Bazar in kawm in kal a. Ai, chuan a thleng kim hun ah, rual in a langsar deuh, hmel lang deuh kha. Hei hi kan monu tur a nih hi. Vawiin a changtunu tur a ni e. Monu u ni hi. Oh, monu u ni e, hei hi. Hei, changtupa tur a nia. Sana sa kan hak tawh. Ang tawh khawp mai. Ka lo huphurh rilru ve khawp mai, mi rawn phone te khan in maw, mahse rin lo takin hetiang hian kan hmang thei phei chu ka lawm ve tak tak a. Ka hung kal thei a, rawn lawm tuk lo. Ka theih pawh ka ring em em lo. Nimin off day kan chen phei sik, kan manager nu lungawi lo. A u dawng han sawh phei zu ring lutuk. Thei ngei turin, thei ngei pawh ka tum ang a. Khami a zan ah lah khanin min rawn phone si lo, ni zan ah lah khanin. Ti deuh an ni hi a, kei ka awm an awm a, ei mawi thup. Off day chu eng pawh ni se, kan chen phawt ang a, ka kal ngei chung ngaiin ka hria ka ti a maw? Han che vat vat mai, han lak chu nuam hle mai. Ta, fatu leader in tun hi kuva a hmawm mek a ni. Tia khi a ka te pawh a pawng tawh tawh khi. Ti hian, chawkkawi vak ngai tawh lovin ti hian amah in a hmin tawp mai ni. Ti hian chaw kan chhum a ni e. Tlangval Saia a ni. Zanglai. Aw, Zanglai. Tui fatu ho chaw ei ni hi. Zira, i ba, chawhmeh te hei hlat lutuk nge. Monu u a nih hi. Au pe au te patai the. Oi, a patai ti le za chu fen tui. Lal au ve me. Ani cu Falam deuh an ti ah. Helai tho hi he. A duh hma ve khawp mai. Tena taxi a lak chuan in meter in tlan se 15 tam ka nang. Oh, chuan KS Center aṭangin? KS Center aṭang chuan. Bus chu awm lo, awm lo, sia. Bus awm lo, awm dawn lo a. Chuan i rawn haw lo, hei, a awm hman tawh mai thei, mahse, motor a thleng sia rawn tlan a. Bus maw? Pangpar hi heta ṭang. Pangpar te hi nula men te le nge nu kan ti dawn nge ni ang. Buatsaihna te kan nei nasa khawp a. Chuan hei helai mi tlangval Makhuma nia, ani phei hi chu hah tawh viau mai thei ni. Hei hi tlangval Hmangaihsanga a nia. Val Sangtea. Tlawmngai takin pui a, mopa tur chu nia. A hmel ṭha teh mai nia. Chuan hei hi te a nia. Hei pangpar min kawhsaktu te an ni. Hei hi Mentei pangpar min kawhsaktu chu a nia. Chuan helai monu ṭhiannu tur Dari, nula Dari. Ngaihzawng voi khat pawh la nei lo a ni hi. Nang te kha. Aw, hei pangpar la buaipui a ni maw? Hei nula Mary. Ai. A nia. Pangpar buaipui na lo kan nau. Na, hei. Zan tlai tawh thleng pawh hian hei min buaipui a ni hi. Dar 12, dar 1 lai a ri ṭep tawh a hei, chuti chung pawh chuan tlawmngai takin chuan hei Pu Sawma. Ani khaw lo hawi ve lai vel. Hei, tui niam. 267. Biar ni kha biar. Kha, kha, kha. Oh. Biar ni la. Ui, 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 kha, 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 kha. Ui, dawn nia. Kha la mi khan mo luma. Right? Kha, kha ni. In chei nal ve sia ani tur ma kal nun ti che lai. I mit men khoi. Hei thla tu hi. I thla mi kan lak dawn a. I thla kan lang maw? Oh. Hei floor a ni lo maw? Hei thla kan awmna hi chu, tuna kan awmna hi chu three. Plastic. Elastic, elastic ni kha. Elastic. Siam. Aw, ka ta khan. Aw, ka nu kha hei ka in siam mek. Aw, Daddy. An zoh che. Aw, tunge ka biak. Ting, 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 ting. Phone number zang e. Tinu phone number. Sui la. 3505643. Kimte, hei mu pa nia. Hei mu pa nia. Hei mu pa nia. Ai. MCF musician. Lo ding a mo nu bang ti nga. Te lang lo pa lang kha. Lo ti su. Ngai lo. Hello. lak ding kan lo ding ang a, mo hruaitu hmuahnak kan zat in kan lo ding ang. Tunah chuan kan za in lo ṭha tawk le. Kan program kan kal hma in kan program tlem zawng siam rem kan duh a. He laiah number pariatna lawmthu sawina tih ah khan hmeichhe lam tih a ni a. Kha laiah khan hmeichhe lamin an sawi hmasa ang a, chumi hnuah mipa lamin an sawi ve thung ang. A tawpna 12-na khan kalchhuah dan turah khan zungbun kengtu kha hmasa berah an chhuak ang a, chhungte leh mipuiin hnung kan zui dawn nia tih kha program siam ṭhat ngaite kan puang hmasa duh a ni. Tunah chuan kan program pahnihna kan kal ang a, mo hmuahna solo min neihsak turin Nula Suzy kan sawm e. Kumtluang atan ti ni ang. te nei turin mo leh mo neitu ṭhiante hma lo kal sela. Ṭawngṭai ang u. Hmangaihna leh ngilneihna vanga ṭhatna tinreng siam suak a tipuitlingtu aw kan Pathian, he mipa leh hmeichhia te hian tunah nangmah hmaah an thu inthum tur te chu an inkarah tihngheh a a awm tlat theihna turin, khawngaihna a ṭanpui leh Thlarau Thianghlim a nemnghet turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Duhtak te u, tunah heng mipa leh hmeichhia te hi kohhran dan thianghlim hmanga inneitir turin Pathian hmaah kan rawn inkhawm a ni a. Chu inneihna dan chu, chu ruatsan chu tipuitling tura mipa leh hmeichhia te chu dam chhunga inzah tawnin inhmangaih tawn tur leh thianghlim taka inhmang tawnna tur chu a ni. Chuvangin tu pawhin he inneihna hi pawnlang tak leh pawlawh taka hmang mai mai lovin, khun tak leh chik taka ngaihtuah zawkin a ruattu Pathian chu zah tak chungin kan lawh kan hman a ṭul em em a ni. Chutichuan chu inneihna dan anga innei tur chuan heng mipa leh hmeichhia te hi tunah hetah an lo kal ta a, kan zingah mi tu pawh heng mite hi chungtiang dan anga innei tlak an nih lohna hria in awm chuan tunah hian sawi ula. Tunah hetah in sawi duh lo a nih chuan, tun hnuah chuan engtikah mah sawi ri leh tawh suh ang che u. Pathian kohhran dan thianghlim hmanga he inneihna turah hian daltu eng emaw in hriat chuan tunah hian Pathian hma ngeiah zep lova inpuang turin ka duh che u a ni. Pathian thu nena inrem lo inneihna chu Pathian samsuih a ni lova, a mithmuhah dan tling a ni hek lo tih hre reng ula. Mipa leh naupang. Kei Tluankipsanga hian. Kei Tluankipsanga hian. Lalchhuanawmi hi. Lalchhuanawmi hi. Pathian kohhran dan thianghlim. Pathian kohhran dan thianghlim. Hmanga. Hmanga. Nupui atan. Nupui atan. Ka neihna turah. Ka neihna turah. Min daltu. Min daltu. Engmah awmin. Engmah awmin. Ka hre lo. Ka hre lo. Hmeichhia. Kei Lalchhuanawmi hian. Kei Lalchhuanawmi hian. Tluankipsanga hi. Tluankipsanga hi. Pathian kohhran dan thianghlim hmanga. Pathian kohhran dan thianghlim hmanga. Ka pasal atan. Ka pasal atan. Ka neihna turah hian. Ka neihna turah hian. Min daltu. Min daltu. Engmah awmin ka hre lo. Engmah awmin ka hre lo. A hnenah zawhna kan nei ang. He mi Lalduhawmi hi Pathian dan thianghlim ang zela i nupui tak atan nei turin, amah hmangaih tur leh thlamuan turin, chawimawia enkawl turin, i dam chhung zawng ama tana invawng thianghlim tur leh a dam chhung chuan nupui dang nei lo turin thu in tiam thei em? He mi Tluankipsanga hi Pathian dan thianghlim ang zela i pasal tak atan nei turin, amah hmangaih tur leh thlamuan turin, chawimawia zah turin, dam chhung zawng ama tana i invawng thianghlim tur leh a dam chhung chuan pasal dang nei lo turin thu in tiam thei em? Tunah, he hmeichhia hi a nupui atana nei turin he mipa hnenah hian tuin nge hlan che u? Keimah ka hlan e. A lawmawm e. Tunah chuan kut an suih. Kei Tluankipsanga'n. Kei Tluankipsanga'n. Nang Lalduhawmi. Tun aṭanga i dam sung zawng, i dam sung zawng, nang pawhin, nang pawhin, ram pawhin, ram pawhin, thei pawhin, thei pawhin, hausak pawhin, hausak pawhin, hrisel pawhin, hrisel pawhin, malsawm pawhin, malsawm pawhin, nangmah hmangaihtu, nangmah hmangaihtu, enkawl turin, enkawl turin, thihna in, thihna in, min ṭhen hma lo chu, min ṭhen hma lo chu, nupui dang, nupui dang, nei hauh lo turin, nei hauh lo turin, Pathian dan, Pathian dan, thianghlim ang zela, thianghlim ang zela, ka nupui tak atana, ka nupui tak atana, nei tur chein, nei tur che, Pathian leh, Pathian leh, kohhran ho hmaah, kohhran ho hmaah, thu ka intiam e, thu ka intiam e. Kei Lalchhuanawmin, nang Piankipsanga, tun aṭanga i dam sung zawng, nuam pawhin, hrehawm pawhin, rethei pawhin, hausa pawhin, hrisel pawhin, malsawm pawhin, nangmah hmangaihtu leh i rawngbawl turin thihna in min ṭhen hma lo chu pasal dang nei hauh lo turin Pathian dan thianghlim ang zela ka pasal tak atana nei tur chein Pathian leh kohhran ho hmaah thu kan tiam e. Chuan lo zungbun kengtute, chuan zungbun kengtute an lo kal ang a. Pa leh, Pa leh, Fapa leh, Fapa leh, Thlarau Thianghlim hmingin, Thlarau Thianghlim hmingin, ka nupui tak atan, ka nupui tak atan, ka nei ta che, ka nei ta che, tih hriattir nan leh, tih hriattir nan leh, he kan inneihna, he kan inneihna, thutiam leh, thutiam leh, thuthlung nemngheh nan, thuthlung nemngheh nan, he zungbun hi, he zungbun hi, ka pe a che, ka pe a che. Pa leh, Pa leh, Fapa leh, Fapa leh, Thlarau Thianghlim hmingin, Thlarau Thianghlim hmingin, ka pasal tak atan, ka pasal tak atan, ka nei ta che tih, ka nei ta che tih, hriattir nan leh, hriattir nan leh, he kan inneihna, he kan inneihna, thutiam leh, thutiam leh, nemngheh nan, nemngheh nan, he zungbun hi, he zungbun hi, ka pe a che. Ka pe a che. Tunah chuan hming sign hun a ni ang. Sanga leh Lalchhuanawmi hi Pathian leh Kohhran ho hmaah nupa ni tura kut suihin chu an inneihna thuthlung chu tinghet tura thu intiamna zungbun te chu inhlanin kan za a mithmuhah an inneihna chu nemngheh a ni ta a. Chutichuan, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan nupa pumkhat an ni ta tih mi zawng zawng hnenah ka hriattir e. Pathianin a zawm tawh chu mihringin ṭhen suh se. Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian chuan malsawmin hualhim che u rawh se. In dam chhung zawng pumkhatah awm zel tur leh khawvel lo la awm turah chatuan thlenga nun inneih nan thlarau lam malsawmna tinrengin vur zel che u rawh se. Amen. Chuan certificate kan hlan ang. Chuan mahni ṭhutna ah. Program palina. Solo min neihsak turin Nula Dingdini kan sawm nghal e. Vawiina kan nupa ṭawng tharte inneih lawmpuina an diarrhea an chang ta. A diarrhea an chan hma zawngin ti hla hlan a ni. Min a ropui thei hle mai. Program pangana MCF lam aṭanga lawmpuina pek hun a ni ang a. Tunah chuan ka hun a thleng leh ta a ni. Sermon hun a ni a. Vawiin ka tan chuan ni ropui. Inneihte tanah pawh an vawikhat inneihna a ni a. A suihtu tanah pawh vawikhat ka suihna a ni. Ka Kan tlangval laiin ti ve khanglang ila, college te kan kal lai chuan fiamthu hian hahta na hian ṭhianten min suihtir fo ṭhin a, chutah chuan ka suih ngun khawp mai, mahse kha chu pastor kan ni lo a. Tunah chuan pastor ka nih tak tak hnuah ka vawi khat kut suihna a ni a, ka tan chuan vawiin hi thil ni ropui, ni hlimawm, malsawmna ni a ni. Vawiin school ka kalna zirtirtute zawng zawng ṭhenkhat te ka hriattir tawh a, in thawhrah chu vawiin ah hian ka seng mek a, vawiin ah hian ka dam chhunga official taka mite ka kut suihna ni ni ka ti a, Korea rama awm kan pute hmun hrang hrang mite ka thawn kual a ni. Chu chu ka tan ni hlimawm, ni ropui a ni tih kha vawiin ah kan sawi duh bawk a ni. Bible thu sawi ho leh ngaihtuah ho atana Malakia bung 2 chang 16 daih hi kan chhiar ang a. Malakia chu Mathaia hma chiah Bible thuthlung hlui hnung ber zawlnei a ni a. Chu lai Pathian thu sawi chu i han en dawn teh ang. Malakia bung 2 chang 16. In mak hi ka haw si a, Lalpa Israel ho Pathian chuan a ti. Mahni silhfen hnehchhiahna khutu nen sipai hote Lalpa chuan a ti. Tichuan in nunna chu veng ṭha ula, in bum suh u. Vawiin ka sawi duh ber mai chu Pathian in in mak hi ka hua a ti. In mak hi ka haw si a, Lalpa Pathian, Israel te Pathian chuan a ti. Vawiin ah hian innei tawh zawng zawng ten in mak hi kan tum a, innei kan ni lo. Tumah hian innei reng reng hi in mak tum kan awm lo va. Amaherawhchu in ma tawh zawng zawng hi va zawt ila, in mak tum a innei chu ni lo. Amaherawhchu in mak, inṭhenna an nunah a taka an chang si hi vawiin ah hian zir ho pawimawh hle. Bible ah kan en hian Pathian in in makna chungchangah tihdam lehna a sawi miah lo. Pathian in in mak turin mihring hi min buatsaih lo vangin a tihdam lehna, a thawidamna pawh Pathian a ruahman lo law law. Mihring kan tlukchhiat aṭang khan, mihring kan tlukchhiat aṭang khan in makna hi a lo tel nghal a ni. Pathian in mihring tlukchhiat hma khan ruahmanna nei a, mahse a tluak inṭhen lo turin ruahmanna nei a, mahse mihring kan lo tlukchhiat aṭang khan in makna hi a lo piang ta. A thawidam lehna, Thlarau Thianghlim tihdamna tel lo chuan in makna hi thawidam thei a ni. Chuvangin Pathian in a hua. Chuvangin vawiin ah kan sawi duh tak chu a nih leh in mak kan tih hi eng nge? In mak, in mak kan tih chu Mizo ṭawng chuan, Sap ṭawng chuan divorce ti a ni. Sap ṭawng chuan divorce, Mizo ṭawng chuan in mak. Hemi divorce, in mak tih hi Greek ṭawng chuan apolytikion an ti. Chumi awmzia chu eng nge tih chuan sipai kan tehkhin eng nge a fiah theih nan. Sipai mi an ṭang reng rengin eng turin nge an inpek? Thi turin an pe. Sipai a lut reng rengin nung turin an pe lo. Thih huamin an inpe a ni. An lo thi lo hlauh a, an lo dam a nih chuan mi huaisen lawmman an la. Mahse chu thi tura sipai a inpe pa chu sipai ah a va lut a, ral an do ta a. Chu ral an dona ah chuan hmelma kha anni ai an lo turu zawk a, engkim engkimah an lo changkangin hneh rual lo tih a hriat veleh ka hnung ka let leh dawn tia thi tura inpe pa kha ral a lo vanga a hnung a let leh chiah khan chu chu ni ma tih awmzia chu. Nupa kan nih pawhin chumi chiah chu ni awmzia chu. Hmeichhia leh mipa kan innei chiah hi nung turin kan innei lo, thi turin kan innei. Chuan sipai ah mi a luh tawh phawt chuan thihna chu, thihna lo chuan a ṭhen thei lo. Nupa pawh, nupa kan nih hnu chuan thihna lo chuan min ṭhen thei lo. Mahse, keini chu nung turin kan innei tlat ṭhin hi. Ka duh dan hi ka nupui neih tir, duh tir tum sa ṭumin ka nei a. Ka duh dan hi duh tir tum sa ṭumin ka pasal hi ka neih chuan kan nung ve ve a, kha inchhung kha. Divorce tih lo kalna san chu D tih hi pahnih tihna a nia, dai, D, D I. Vorce chu vision tihna a nia, two vision, hmuh dan chi hnih tihna a ni chu. Nupa hmeichhia in hmuh dan chi khat, a pasal in hmuh dan chi khat nih chun kha inchhung kha keh lo thei lo a ni. Chuvang chuan engvangin nge inmak hi Pathian in a huat em em? Inmak ang tluk a khawvel thil na a awm lo. Vawiin hian ka sawi sei dawn. Kan sawi sangin ka sawi sei dawn a ni. Pawimawh ka ti vangin. Innak an thu a khawvelah thil na Pathian awmin a hre lo. Mi ṭangphel, mitthi hi chu a na em em a, mittui nen kan thlah liam a. Mitthi thlanah a ruang te nen kan ṭap a, mittui tla a, a thlan te kan siam a, kan hriat chhung chu kum hnih khat te chu thlanah kan kal reng reng. A reh mai a rawn rei a. Amaherawhchu inmak, inṭhen erawh chu inṭhen anga khawi lai maw i va hmu anga i ṭhenpa nen khan a ni lo mi. Phum ve thei ni lo. Phum chu duh mah la i ṭhenpa nen khan phum thei ni tlat lo. A thi lo alawm, a nung tlat. Chuvangin i ṭhenpa nen khan thingpui dawrah i tum lo put i va hmu khan i ṭhenpa, inmakpa, i ṭhenpa nen khan i thinah a na rawn chhuak leh ṭhin. Dawrah i va kal a, sungkua ngua i va kal a, i ṭhenpa nen khan i hmuh khan i thin na leh ṭhin. Chuvang chun inmak inṭhen hi khawvel a aina awm lo. Chuvang chun Pathian in inma suh u, inṭhen suh u min ti. Mathaia bung 19 khan Lal Isua kha an zawt a. Lal Isua kha Farisai te khan an zawt a. Nupui ṭhen thiang a ni em? Inmak hi thei a ni em? Mosi in engvang nge a phal si a? Pathian in a siam a ni lo, inmak certificate Pathian siam a ni lo. Tlukchhiatna vangin mihring in kan sualna vangin loh theih lo a nih vangin Mosi in a siam mai mai a. Chuvangin Lal Isuan inmak hi a ngai pawimawh lo va, inmakna a lo awm chhan hi pawimawh zawk a ni. Kan hrethiam em? Mi hi engvang nge an mak, in tumin an ma lo, tum loh pui in an ma a. Engvang nge an tum loh? Mipa in a tih tur a tih loh hunah le hmeichhia in a hmeichhia a nihna tur a tih loh hunah chu nupa innei tak mai chu an inma ṭhin. Chuvang chuan Bible in, he kan Bible hian mipa in a tih tur, hmeichhia in a tih tur fiah takin min zirtir a ni. Chu chu vawiinah kan zir ho tur chu a ni. Khati khan inmak chungchang leh inneih chungchang chu ni sela. Anih chuan mipa chu engti turin nge Bible hian min duh a? Kan nupa inneih tawh sa, chhungkaw hlim, chhungkaw nghet, chhungkaw bul ṭhut nghet kan nih thei turin mipa in a tih tur Bible in min zirtir leh hmeichhia in a tih tur Bible in min zirtir hi. Hei hi kan law a ni tawp mai. Kan law hi kan bawl peh chuan van sawrkar hi a hmuak nghal. Engmah sawi thei kan nei lo. Chuan van sawrkar in dan a siam hi zawh mai tur. Keini khan a ni lo, Pathian min ruahman sak a ni. Chu laiah chuan engtin nge a siam? Genesis bung 2 chang 15. Genesis hi ka akpui ka tih kha. Chhan chu pawimawh lutuk. Chhandamna innghahna, chhungkaw innghahna, nula tlangval innghahna hi Genesis hi a awm vek. Chu chu tunlai keini Malaysia khawvela kan hot tak mai chu kha kha ni. Le Genesis bung 2 chang 15 ah ka chhiar ang a. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh veng turin a dah ta a. Pathianin mihring hmasa ber Adama kha khawiah nge a dah? Eden-ah a dah a ni. Eden tih chu eng nge awmzia ka sawi tawh ṭhin a, ka sawi fiah tawh lo pawh ni chu Pathian ang chhungah tihna a ni. Mipa hi Pathian ang chhungah kan awm tur a ni. Pathian ang chhungah i awm loh chuan mipa kha Pathian a hnen, Pathian ṭanga chhuak kan ni a. Chuvangin mipa in Pathian hi ka pa kan ti a. Mipa aṭangin hmeichhia kha a chhuak ve a, hmeichhia ten mipa hi ka pa min ti ve thung. Chu mipa chu Eden-ah a cheng tur a ni. Chu mipa awmzia chu eng nge tih chuan mipa father kan tih awmzia hi chawmtu, humhimtu, foundation tihna a ni. A sawi leh dawn. Mipa tih chu eng maw? Foundation tihna a ni. He inchhawng li innghahna hi hmuh theih loh ah khuan nen nghet deuh ah a va innghah a ni. Mipa ho ah hian sum leh pai kohhran ten kan seng tam em? Mipa ho tin dan atan ah ten ṭul lo ah kan dah tlat. A foundation a ngheh lo cun inchhungkhur kha a nghet dawn lo. Satan a hlau ber cu mipa ho inkhawmna biakinn ah a hmasa tlar ah kan om a, ban phar a kan nih nih dik tak Pathian kan fak bak ah Satan a hlau hi a nei lo. Mahse cumi cu ti lo turin Satan an ei nge mipa ho min bual at ve thung ti cuan pa ber in football hmingthang club pumpui an hming zong zong a bai hat zut zut lai in Isua zirtirte 12 pawh kan hre leh thei si lo hi mak ve deuh cu ni tro. Kan thluak a cak lo ni lo. Zia football player zong zong a kan duh zong cu mi 20 cu hi kan hre vek thei. Mahse, kan tete aṭanga Sunday School-a kan lo zir tawh, Isua zirtir 12 te voi ni thleng kan la by heart thei lo hi. Hei, ka tang te hi a nia, Pa hi Eden ah kan chen leh ngai ni. Cucu, voi ni ah hian mipa te u, Eden ah i cheng ang u. Nula, i pasal tur kha a hmel ah buai suh, a hausatna ah buai suh. Eden ah a cheng in Pathian in Adam a kha nupui a pek hma in Eden ah a chentir a ni. Tlangval nupui i neih hma in Pathian fak a, Pathian a tui mi, thlarau a khat mi, rinna a nget mi ni rawh. Chu in chhungkhur chu chhungkhur nghet a ni dawn a ni. A san chu Bible in min hrilh tlat vang a ni. A pahnihna ah chuan mipa chu eng nge tih tir tih chuan Eden chu a enkawl tir. Enkawl tih hi cultivation, cultivate a ni. A ching mipa nula i neih tur a kha nu ber, pa ber, nang kha in nu hnenah thil chingtu i ni. Thil ṭha ching rawh. Chuvangin nula ho, in pasal tur dan in zawn tur chu nangmah chawisang theitu, nangmah dinhmun chawikang theitu pasal kha i zawng ang. Mi hausa, mi hmelṭha, a nu le pa vang a ni ringawt i neih chuan nangmah chawimawitu, nangmah chawisang theitu che ni chuang si lo a nih chuan nakinah mittui nen i awm leh dawn a ni. An i pasal tur atan a nula i zawn tur kha Eden huan a cheng mi ni rawh se. A pahnihna ah chuan nangmah chawikang theitu, i dinhmun chawisang theitu che ni tur a ni. Kei kan nu hi, kei Bible school zirtirtu ka ni. Kan nu hi Bible school zirtirtu ah siam hi ka mawhphurhna a ni. Nu ber tawh i tling a ni. Mi hi zirtir thei ni, chi ka duh tak alawm. Kan nu na zirtir char char mai. Vawiin pa ber chung tiang zel chuan kan nupui te hi chawisang a, chawikang a ti turin nangmah kha chi awm a ni. I nupui ah khan tuh ṭhin ang che. Eng angin nge i nupui hi nih tir i duh? Helai a awm ang kha i nupui fah ṭhin la, i nupui ah ching ṭhin la, i nupui chu nakinah reilote ah i duhthusam hmeichhia ang kha lo ni ang. Pathian duhthusam chak a siam turin nangmah khan chi tlangval a pe che. Nula chu hre rawh, i pasal tur atan i thlan tur kha nangmah chi ṭha pe theitu che, nangmah chawikang theitu te, nangmah dinhmun ṭha zawk, i dinhmun level aia hruaikang theitu che kha thlan la. Tunah nu tam tak te u, pa ber hnenah khan, pa ber, chi ṭha min duh teh, chi ṭha min duh teh, tiin zing ti te, musuh tho rawh, chi ṭha min duh rawh, ti zak zak tawh rawh. Cucun mipa dik tak cu an lawm i, nu ho. A pathumna ah cun, Eden huan cu a enkawl le veng turin mipa cu eng nge ti vengtu tur a ni. Vengtu tur kan nih vangin hmeichhia aiin taksa ṭha zawk, ruhrel ṭha zawk min pe hi kan nupuite duhtawk a vuakna tan a ni lo. A ni em? Taksa cak, hrisel cak min pe hi kan nupuite humhimna tan a ni. Vawiin hi hre thar ang u. Kan nupuite biang le duhtawk a hremna tan a Pathian in humhimtu ah min siam hi. Thahrui cak zawk, ban tha cak zawk min pek hi kan nupuite humhimtu, kan fanaute humhimtu tan a Pathian in min duh vangin tha cak min pe. Keini cu hei hi duh tak maw kan te kan nupuite hi a deuh pui pui kan bei deuh reng mai chuan Pathian in min pek chang hi a ni mi a. Kan fanauten ka pa lo haw hi cun engkim hi ka thlamuang vek ma le an ti tham tur a ni. Ka fa lo khoi maw ka rek ang che ti khawpin pa tling cu a ni tur a ni. Cucu ni mipa dik tak Eden a um tur cu. Vawiin nula i pasal tur dik tak cu i aa ku tawk tur a ni. I aa ku thang turin amah kha um tur a ni. Thla hnih vel an nei a. Hetah nu pakhat kutzungphun mawi tak le phan mawi tak kha an pa kha lei ve tur a phut tlat. Kutzung mawi tak le pheikhawk mawi tak a nuai tel sui zungbun buntu hna kha kum 20 an nei na ni tawh. Nangni thla thum thla li cak in nei na nia. In pa tan khan phurrit pe suh. Plastic pheikhawk a lei te cun pa ber lawmawm lutuk ti rawh. Ni lawm i, keini cu kan pa tan ah khan phurrit kan ti ṭhin. Ṭanpuitu in ang u. Ṭanpuitu in ang u. Hmeichhe fing chuan a kutin in sa a, maw, a ka in a humhim ṭhin. Kei Keini chu kan ka in kan humhim lo, hmeichhe a chun pa ber rawn leng a rawn awk, hoi kal bo. Maw, eng i ti? I awm dan eng i duh lo. An ti thuai. Pa ber tan khan in kha a khurbuk le ṭei in humhim na ni lo. Hoi kal lo ti duh tawh na chu. Pa ber tan khan in kha ngai awm lo lutuk. Chuvang chun nu ho, pa berin biakinn te thlarau mi viau ni si lo, a ngainat viau chuan ka chiang lo ni ti kha sut rawh. Biakinn kha a tan a sep zawk. Inn a ang khum reng awm ai chuan nau va kal kha a tan a hlimawm zawk a ni. Chuvang chun nu ber malsawm dawn i nih chuan i ka kha chi tawk mai. Malsawm dawnna, in pa kha fak ṭhin rawh, in pa kha ṭanpui ṭhin rawh. Mipa, in nu kha ni khatah word 2000 ṭawngmi ni tih hria la, mipa reng reng ni khatah word 5000 kan sawi ṭhin. In balance lo lutuk a nih vangin, i hna i kal chau pawh khan in nu in nangmah nen in biak nghak in a lo awm reng tih hria la, ka chau lutuk ti mai suh. Nu ber khan a khua har. Darkar khat vel chuan EC ni phone thei reng. Engvang nge pasal nen inbiak kan mamawh? Chu inbiakna chun nupa inlaichinna ṭha zawk, inhmangaihna ṭha zawk, nupa nun ṭha zawk a siam a ni. Vawiin hian tam deuh sawi ka chak a ni. A tawp ber atana kan duh chu. Nupa nghet kan nih theihna atana heng hi kan ti ṭhin ang. Nupa nghet kan nih theih nan kan nupa laichinna a um theih nan i ṭawngṭai dun ang. Pakhatna, Bible i chhiar dun ang. A pathumna ah chuan thutlukna te i siam dun ṭhin ang. Chutiang chuan kan ti dawn ang ṭha i ti. Inrawn ṭhin ang u. Panga, palina ah chuan biakinn te inkhawm tlang ṭhin ang u. Biakinn te in kal ila, kut te insuih ila. Nupa te hi nu ber he lamah, pa ber he lamah ni tawh suh se. Mizo in kan tih dan ni lo pawn, tih dan thar, tih dan chu zawk a nih chuan kan biak, kan nupa in kan thu ngat ang biakinn hma ni zawk tawh rawh se. A pangana ah chuan in nula, kan in nula laia kan inching ṭhin, kan inthlahlel ṭhin ang khan nupa kan nih tawh hnuah pawh hin sawngkang ruak lai kha nge kan tih kha, Times Square ah te, Baichhiar ah te, nupa hi inching ṭhin ang u. Aw, nu ber lo hei ka na lo, aw, inching te hei ni chu. Tih tur a ni. Kan inching ṭhin anga, kan inhmangaihna hi kan nula tlangval lai angin kan inhmangaihna hi kan tungnung tur a ni. Chuti ni lo chuan kan inhmangaihna a zuk rang a, kha kan duh lo kha kan duh lo nawn a ni. Inching ṭhin ang. Kan hmangaihna a nghet zel theih nan Lalpan he inchhungkua atana a tharin malsawm nawn rawh se. Amen. Tunah chuan solo kan ngaithla leh dawn tawng a, kan program pasarihna tlangval Dingtea. Tunah chuan kan program pariatna kan kal ang a, lawmthu sawina tihah khan hmeichhe lam an lo suak hmasa ang a, chumi hnungah chuan mipa lam sawi ngai lovin an rawn chhuak ve dawn a ni. Tunah chuan hmeichhe lam turin kan sawm nghal e. Vawiin ni-ah Ṭuankipsang le nula Lalchhuanawmi te inneihna thianghlim kaltlanga Lalpa le a mite hmaa ding thei tura a khawngaihna min changtirtu kan Pathian hming a hmasa in fakin awm rawh se. Amen. Vawiin ni-ah in hmaa ka ding thei hi ka lawm tak meuh a ni. Kan pastor-in a sawi angin vawiin ni hi ka inkhawm hmasakna ber in hmaa ka ding thei hi ropui ka ti a, ka tan chuan hun hlu le hun rangkachak a ni ti kha a hmasa in kan sawi duh bawk a ni. Hmeichhe lam aṭanga lawmthu sawi tura pa dinhmuna ding tur hian ka tling lo em em a, hei hi tlem a zawngin han sawi ka duh a, pa dinhmuna han ding zo tur chuan Bible-ah eng nge kan hmuh kan tih chuan, John-a lehkhathawn pakhatna bung 3 chang 1-ah, "Ngai ro, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fate min vuah ta hi," a ti. Tunah hian Pathian in a fa min vuah zawk a, pa dinhmunah. Vawiin ni-ah mo le mo neitu ta kan Pa Pathian hi fanu fapa an nih zia hi chiang takin ka sawi tel duh bawk a ni. Chuan, engvang nge ka sawi tih chuan, kha thu kha vawiin ni-ah hianin in lamah a pa dik tak, ka pa Hminga te, ka nu Khumi te, Mamawi te, a unau te awm ve se, engtin nge an ngaih ang tih rilruah mitthla a lo lang a. Chuvang chuan anni an awm si lo, keini kha dinhmun han ding tur khan eng kan ni si lo a. Mahse, englai pawn kan pa in min awmpui avang hianin ka lawm tak meuh a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Chuan mipui vawiin ni-ah hun, mahni hun pawimawh te kalsan a, kan lawm em em a ni tih kha mipui hnenah a hmasa in kan sawi leh duh bawk a. Chuan fatute hnenah thahnem ngai tak leh thlan luang zawi zawi in thawhsaktu te hnenah khan in kan sawi leh duh bawk a ni. Chuan a pathumna chuan solo kan zaithiam te hnenah khan a bik takin lawmthu, computer te khan zawng zawng min lo tumsaktu te chungah pawh khan lawmthu kan sawi tel duh bawk a. Chuan pangpar hmangtu min lo buaipui saktu zawng zawng chungah pawh khan lawmthu kan sawi. Hetaka thivat fata min lo buaipuitu te hnenah pawh lawmthu kan sawi leh nghal bawk. Chuan eirawngbawl nana MCF in a phal taka quarter te min lo hmantir avang pawn kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. KLDC kohhran chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Banner min siamsaktu chungah pawh lawmthu kan sawi a, a tawp ber atana MCM quarter-ah he inneihna zawhah hian tlawmngaiin in zavaiin chawhlui min kilpui turin kan sawm tak meuh cheu a ni tih kha hmanhmawh tak leh kim lo takin ka rawn sawi a, in zavai chungah lawmthu ka sawi a, hei ai hian kei aiin ka hnungah a mipa lam pang min lawmthu sawi famkim zawkin an rawn sawi leh tur a ngai ila, in zavai chungah ka lawm e. Kei cu Mizo ṭong ka thiam lo ruangah khan kanmah Falam ṭong in ka lo sim ding ih, hiti vekin mo ṭhitnak puai kan neih nain kanmah lam hi zianghman tuahmi kan nei lo ih, nanmah monu lam ihsin hiti vek ih ziang tinkim nanmah nih nan tawlrel ṭheh ih, himi kha tampi kan lungawi ti kha hmaisabik ka lo sim duh. Cumi ṭheh ah hi Ṭuankipsang hi kan nu ih u nufa si, cun a pa si le kanmah thawn unau ṭawng khawi kan si thotho. Sihmansehla kanmah nih hitawkah zianghman tawlrel theinak kan nei lo ih, hiti vekin nanmah nih, nanmah lam sawn in Hi vek ziang tinkim a zate nanmah ih tawlrelnak in hiti vek mo ṭhitnak nuam tak hi nan tuah thei ruangah tampi nan hmaiah ka lungawi zet timi kha ka sim duh pah can in ti ruangah khan. Cun anmah Tuankip Sang te thawn hi kan tong aw lonak hi kum 12 si lo, kum 10 reng si lo ih, tuah kha mi an rel ṭheu ih, nangmah nih khan na passport ten hi tawk rat theinak in tuahsak thei ding maw in rak ti. Aw, si, cuvek cu lungawi um si, ka ti khami tin. Tu hiti hi kan tong aw theinak si, kanmah tla le kanmah tla kan ngai aw zet ih, kum reipi tong aw lo kan si, ka nu le pa ra nan cang thei lomi thil a si ruangah khan ramdang le ramdang kan umnak ruangah hiti vekin mipa lam ihsin kan santlai lonak hmuah cu in ngaidam uh ti kha ka lo sawm duh. Himi ṭheh ah hitawk ih rami hmuahhmuah rawl, ti le rawl ei ding kha zohman ṭum lo tein nan kin cio ding ti kha ka lo sawm duh bel si. Nan zaparah Pathian thluasuahnak um ko seh. Amen. Tiang a pasal ṭha tak mai a hmuh hi ka lawmpui tak zet a ni. Ka sawi, ka ṭawng leh duh a ni hlau em em a. A chhan chu ka kap leh vak dawn a. A thil te hi phusa, a phusa viau ang, mahse ka insum deuhin ka hria. Chuvangin sawi tam vak ka tum lo ang a. Vawiin nia a nupa hlim taka an inneih hi ka duhpui a. Chuan fate neiin hmelṭha tak tak anmahni ang an neih ṭeuh theih nan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Chuan ka hmaah khan inneih hla an rawn sa duah tawh a. Kei chuan in tih lo dan ang deuhin ka lawmpui em avangin, Pathian hla pangaiin ka rawn lawmpui dawn a ni. Hmangaih Pathian in si tih hmangin. Aw Lalpa, he khawvela hring ka chan chhungin ka nuntakte ka dawngkir ṭhin a. Thiang Sak a, inneihna hlimawm tluang tak a min hmansak avang lawmthu kan hrilh a che. Vawiin nia inneite hnenah i van tukverh te hawng a, malsawmna, fanau malsawmna, an nupa hlim le zualna in hmangaihna le an nupa hmanga Lalpa an u le naute, nu le pa le chhungte zawng zawng tana malsawmna i chantir dawn vangin Lalpa i hming kan fak a lawmthu kan hrilh a che. Vawiin a lo kalkhawm zawng zawngte le monu te chunga kan Lalpa Isua Krista khawngaihna le ṭhatna, Pa Pathian hmangaihna le Thlarau Thianghlim pawlna le chenchilna, kaihhruaina le duhsakna duhawm tak mai chu tunah le chatuan in a tharin lo thleng lo awm zel rawh se. Amen. Ka ni ruah. Ai, chan.